up ai majaw, lamu kasa ni galoi mung hkawn hkawn nga na shakawn nga na, shagan ngai de ngai ga li ga law, nang shwe nang sha nga, si hkum si dan ai, hkum gai wa dingla wa ngu mung n nga, ana zin ni ngu mung n nga, grai pyaw ai shara. Dai de sa mayu ai ni ta sharawt yaw. Ya jan sa mayu ai ni sharawt yaw. Nawk ru hkum rai mi gaw na, Sunday school sarama gaw ma ni hpe dai lam sharin ai, sumsing mungdan grai pyaw na, hka ni, hka shi ni, hka wam ni, gwi, nambu nampan ni hte u kasha ni ngoi, grai tsawra na, grai tsawm ai, grai pyaw ai sha, dai lam ya na hku tsun ai, hpa na tsun ngut jang e, dai ma ni e, sumsing mungdan sa mayu ni ta sharawt mu nga, yawng sharawt ai, numsha langai mi hta n sharawt ai da. He, nang numsha ni yawng ta sharawt ai, nang hpan ma, nang hpan na ta n sharawt ta nga, tsawp sha myit yu na. Nu tsun ai, Sunday school ngut jang nta bai wa re da. Ma kasha wa, kaja wa kam ai yaw, kaja wa kam ai ma ni gaw. Dai majaw, atsawm myit yu na, ya sa mu sani nga hpe nu tsun ai, nta naw wa ring nga majaw. Anhte sumsing mungdan gaw ma ni a matu re, nanhte mung ma ni zawn myit masin n galai shai yang da, mung sumsing mungdan shang lu na, ni nga ga dai. I na ga ma ni? Ma zawn myit masin n galai yang, sumsing mungdan n shang lu na nga chyum laika, i na ga? Gara chyum laika gaw, Mahte, Marku, Luka gara kaw rawng? Sara ra kaw rawng na rai nang na. Dai hku tsun mu na, Israel na hkrai tam lau. Mahte daw kaba 17 kaw yu, aw, 18 kaw yu, Mahte 18 kaw ma ni hte seng na, ngai hpang de wa shagun mu, shanhte hpe hkum hkum da mu, kaning rai nme law, shanhte gaw sumsing mungdan, shanhte na matu re ai. Nanhte dai ma kaji langai hpe pyi hkum shut hpyit shut ai ni gaw, htumrin du gaw gali na wok sung ai hka de kabai bang nang rawng mai nga ni tsun ai. Ya, ndai gaw, anhte nawku hpung ngu gaw yaw, hpa baw galaw na matu ta ngu, mahkra hpe ginhpawng, ginlawm, ginchyum na tsun dat yang le. Hkaw, dai sumsing mungdan gaw ya nanhte tsun ai ndai, ndai zawn re gri ni hte hpring ai. Sumsing lamu Karai Kasang myit dik nga ai hte maren, ndai ga ntsa e mung, myit dik tup wa na matu. Gai, ndai sumsing mungdan lam tsun sai. Dai ni anhte dinghta ga ntsa, mungkan ntsa hkawng nga. Mungkan ntsa gaw kaning rai gri hte hpring taw nga ta ya yang e? Tsun yaw. Pyaw ai i, langai hpang langai tsun yaw. Pyaw ni? Pyaw ai i? Pyaw na she le hkawt ra, tam hkawt ra, n re i taw? N re i taw? N pyaw majaw ai, yak ai majaw she kadai mung, sit lali, udat sara de ngwi ai hka kau ngu de, n re i taw? N pyaw le. Pyaw ai ni gaw san yang n pyaw nga. Ya nga yang gung yang mung gaw nga pyaw ni. Pyaw ai mung na lam gaw n nga gaw. Jan gaw ja, wan bai si mat, ma, ma bai gaw. Pra gaw ja. Maw daw shang sa dun sha kau ya hte. Hkring yang gaw hpa byin ya byin. Gaw. Ya hkring, htam mung de bai gap bang wa sai da, gara de gap sai da. Laika hpa ji sa sada gaw ap nawng ai sarama lahkawng mung, zingri zingrat hkrum sai da, kadai hpa byin sai da, Jinghpaw mung de hpa byin sai da, Yahkai mung de hpa byin wa sai da, gara gaw hpa byin. Anhte mung hpe ja tsun ai n re, mungkan hta mung, gara mungdan hpa byin sai. Shiga ni hpawm dat yu mu, hti yu mu. Dai de na, pyaw ai i, n pyaw? N pyaw. Machyi makaw, n nga ai i? Tsi rum gaw le i, shara pyi n lu ai. Hpung up sara K.D. Tulum lagaw daw na tsi rum de sa ai le, hpaw galu law gaw, machyi masha ni neng hpring ai lapran gaw sha, dai gaw shara htep, gara gaw sa tawn na pyi n nga, Pyithu Se Yung Gyi ngu gaw, tsi rum kaba gaw. Dai hpungki langai mi, sara kaba du wa ten na, tsi rum yu na ang mat na, hpungki langai mi yu mat ai lapran gaw sha. Dai hku hkaw galu gaw dai yup ku, yup ku, yup ku, yup ku, nang yup ku, yup ku, yup ku, yup ku, yup ku. Ndai gaw sara jan, machyi masha sin ai ni nnan de lapran gaw, ndai gaw ra na machyi masha ni sin, ndai gaw machyi masha sin, singma pyi a htum hkan na, ndai hku ya. Sara gaw gaw galeng na pyi n nga. Gara si rawng mung masha hpring, yoga, yoga gaw hkum tsun sa. Galoi myi n byin ga baw, n na ga baw, hpa baw re ai n chye, ngu baw ni, ana zin mi mung law, machyi makaw mung law, n nga ai mung e, machyi makaw mung hta nga nga, lu su ai da, lu su ai ni gaw nga na le, rai timung, n lu n lawm ai ni hte grau law, matsan ai hte law. Dai ni galaw yang he, dai ni lu sha ngu tsun ai, dai ni galaw mi, dai ni lu sha na yak taw nga ai ni mung law law. Lamu kasa ni hte, lamu kasa ni, sumsing mungdan gaw lamu kasa ni mahkawn hkawn na ai masha hpe shapyaw taw. Ya anhte mungkan gaw, lamu kasa shara gaw hpa baw ni hpring taw nga ai. Na tsa ga ni ne i? Galoi nang hpe htim sha na i, amya sha na i, maw sha na i, map sha na i, jahten sharun na i, dai sha gyam taw nga. Ma ni hpe mung ma ni zawn. Ya hte Tachilik gaw, shiga hti ai ni mu na yaw, asak 6 ning num hta ja tsawm tsawm re. Nta kaw na mat mara hkan dam nhkawng sum ya na jang she sa mu, gara gara kaw mu, Mae Sai hka, wora hkran de, ndai gaw Myen hkran wora, Mae Sai hkran de, wora hkran de, hpa gaw. Ma kasha na myi mung malawk la kau ya sai da, kata kaw na sin mung shaw la kau ya sai da. Dai hte hpang e gaw shiga dai n jaw ai hpa yang a tsun. Dai sha n ga law, Nwa hkran de sa dut sha hkrum ai ni law law, gara kaw sa dut sha hkrum ai ni law law. Lani hte lani mung masha ni le, masha myit grau grau mat wa sai e. Masha myit n rawng wa sai. Na tsun yang pyi ya, na kaw pyi n wa matsun ai gaw mabyin ni, dai law nga sai. Ndai, n kaja ai lam ni hpring, nat na, lagut gaw lagu na sat na, nat na nga dai ni hkrai hkrai hpring taw nga. Anhte mungkan, na ja hte hpring ai na, nanhte ja mung, ja mungdan, anhte dinghta ga ntsa gaw, awu asin ni hte hpring taw. Ndai nhku gaw rawng ai gri ni, ga li ga law n nga nga, ndai mungkan ram ga li ga law law gaw n nga sai, n rai ni law? Anhte mungdan hpe sha tsun ai n rai law, ndai mungkan ting. Dai majaw, ndai mungkan gaw nsen, sumsing mungdan gaw nhtoi, ndai dinghta ga gaw nsen, ndai lahkawng gaw nhtan shai hkat. Dai majaw Yawhan laika hti yang mu na, Madu Yesu shangai wa, Madu Yesu du wa shaloi masha ni shi hpe n hkap la, hpa majaw shi gaw nhtoi hku du wa, mungkan gaw nsin rai taw, nsin gaw galoi mung nhtoi hpe n hkap la, dai hpe ma matsing na ga. Hpa majaw nga jang, nhtoi du wa jang, nsin shi hkrai woi mat wa. Nanhte wan nsa shana, nsin chyip rai gaw, wan shadaw lang na shang wa jang, nhtoi htawt gaw, nsin gaw yen mat wa. Dai majaw, nsin ni gaw nhtoi hpe grai n ju ai. Dai majaw, mungkan ndai mung tengman lam tsun wa sai nga jang, n teng n man ai ni gaw n hkam lu ai. N hkam lu ai majaw, shanhte a n teng n man lam n dawng na matu, shanhte gaw ninghkap ra. Dai ninghkap ai ga shaloi gaw, tara ai hku mi rai rai, n tara ai hku mi rai rai, kaning rai ladat hte tim galaw ra. Madu Yesu hpe wudang ntsa jen sat kau ai ngu mu. Mi nnan e gaw, shanhte zawn nawn ai, ndai Madu Yesu a ntsa e shanhte myit mada ai gaw myu mi. Ndai wa gaw, anhte a Yuda mungdan hpe bai gawde ya na wa re, anhte myu sha ni hpe sha hkye la na wa nga, mai ni yawng hpyen ngu ni yawng hpe shamyit kau ya na wa re, ngu hku chye na majaw, Yuda hkawhka ya hte sha Easter laban na ai naw, Easter laban na shawng na bat gaw, hpa baw laban ta naw tsun yu. Tsan nut nap laban, Palm Sunday. Dai Yerusalem mare de lawze kasha jawn na shang wa jang, masha ni shi hpe awlaw na chyawm, hkalum na n rai i, hpun ban ni nyep, tsan nut nap ni de, Hosana, Hosana, re n rai i? Shanhte du hkawhkam shang wa sai. Ndai wa gaw anhte hpe mungdan di ya na wa ni re. Rai timung, La yu, la yu yang, Madu Yesu gaw shanhte ra ai zawn n rai. Shanhte myit mada ai hku n rai wa jang she, sa rim yang hpyen ni, sa rim yang mung, nhtu shaw kamai yang mung, na nhtu hpe shi shara bai da kau, n rai ni? Nhtu lang ai ni gaw, nhtu hte sha asak sum na, nhtu shaw ai hpe mung, ahkang jaw ai, ahkang jaw ai, n set rai kya nga na. Yaw, kahta mu, share mu nga ai. Na nhtu hpe shi shara bai bang kau u, nhtu lang ai wa nhtu hte asak sum na. Dai gaw n hkring ai, Chyum laika dai matut hti yu, dai npu gaw, grau ahkyak ai Chyum laika gaw dai npu gaw, ya nye Wa gaw akyu hpyi yang, lamu kasa dap 12 kalang ta du wa na, dai ni a mani rai hkra galaw kau lu ai. Nanhte i hti ga ni Chyum laika? Rai n rai? Rai tim, dai hku n re. Dai hku n re. Kachyi mi baw nu, kachyi mi yup nga bran hta, lam akyu hpyi na lamu kasa dap 12 du wa na, dai hpyen ni yawng anut kabai kau rai yang, hpa baw byin na? Ndai tsun dan yu. Gara hku byin wa na, dai hku rai yang, hpa baw byin wa na? Yesu mung si hkam na lam n nga sai. Mi na Karai Kasang a hkye hkrang la na masing. Karai Kasang gaw tsawra myit re nga tsun taw nga ai ni, mahtang sat ga hpyi ngu yang mung n hkraw, Barnaba hpe sat na kun nga n re, Yesu hpe. Rai majaw, nhtoi hte nsin ngu gaw, gara hku mung n hkap la. Dai majaw, nsin gaw nhtoi hpe yu jin ai, n kam mayu ai. Galoi mung hkyen taw nga. Rai nga ya, ndai mungkan gaw dai hku rai nga, nsin htawng, mungkan na ni nsin htawng nga, wan hkawn ai gaw, dai gaw anhte gaw nhtoi htoi na matu. Shaloi, nhtoi tai lu na matu gaw, galoi mung chye na ga, nang ngai nhtoi tai lu yang le, nambat langai, nang gaw hkru hkat hkam ra. Ya, n kam jang, wan shadaw langai mi, shadu yu, kayawng tai ngu. Ndai wa gaw, kayawng tai gaw, gawk hpe nhtoi jahtoi na matu gaw, shi gaw hkru hkat hkam taw nga ai. Ngu jang byawng ai. Byawng hkrai byawng na, kadun hkrai kadun wa, kadun, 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 kadun na, hpang sum ai gaw htum ai. Shi nan hkru hkat hkam htum mat yang she makau de nhtoi, nhtoi ya. Ya ndai zawn dai wan ni gaw mung, shara mi gaw, engine langai mi gaw, n hkring n sa hkri taw nga ai nga. Sau ni hte, hpa hte, gas hte, kun, hpa baw hte, kun, lama mi hte, king hkri re na she, nhtoi. Yang e anhte nawku hpung ni mung, dai hku re ai. Ndai mungkan ntsa e, nsin mungkan ntsa e, nni nkri hkam let sha, anhte ni gaw Karai Kasang a lam sakse hkam nga ai. Nhtoi shakut na jahtoi. Dai majaw nang ndai gaw tawn da ai, tinang hpe tawn da ai shara gaw nhtoi tai na, Karai Kasang a mungdan namchyim ni hpring wa na matu, dai namchyim ni gaw ya nang gaw tsun sai. Sumsing lamu dang hta Karai Kasang myit dik nga ai hte maren, ga ntsa dik wa na matu, anhte gaw lam madun ra. Ya, galai shai wa sai le. Ya, sa yu yu mu, Myen mung gaw mung hpa gaw, anhte ni moi prat tup Sunday school hpa nga laban shani ma ni hpe Chyum laika sharin ai, shanhte ya chye wa sai. Dama a sagu da yaw, dama a sagu da. Shanhte mung anhte hpe yu na lawk hkan ai, o, shara shagu gaw, n galaw n mai nan galaw sai, dama a sagu da. Shanhte na mungga ni e sharin ya. Chye ma, hpa n chye gaw, mying hte re, shanhte mung shanhte tara chye ai n rai nga. Majoi pyi a tang ahpa. Dai rai na, ya anhte mungdan a lam nanhte yu yu, anhte kalang kalang shadu ai gaw, ndai up hkang ai asuya ni n kaja majaw, anhte taingyintha ngu anhte zawn re ni hpe, amyu kaji ni hpe dip sha ai, roi sha ai dai hku anhte mu. N rai law, atsawm ya she yu, asuya she nga timung, dai gaw, moi kaw na hpyen dap ngu ai ni, Dai ni hta mahkra htet tawn da. Hpyen dap, hpyen du, langai lahkawng tek tawn da. Gumsan magam ngu tamada mung hpa n mai galaw. Rut taw law hpa law hpa n mai galaw, wunji law hpa n mai galaw, ahkaw ahkang tek dai. Ya, anhte hpe dip ai ngu yaw. Anhte hpe dip ai pyi gaw, sha law re. Shanhte shada da shagri e gade sawng ai ngu anhte atsawm ai. Den lu ai gaw dik dik. Shanhte hte masa n bung wa sai nga jang, hpyen du mi rai rai, hpa mi rai rai, nyawk. Shanhte hpe gumlang wa na zawn re rai nga jang, hpungki rai tim, nyawk. Yawng, kadai hpe hkyam sa n jaw, dai anhte mu mada ra. Anhte hta, shanhte shada da, script gaw, dai gaw, oh, mi kaw na dai hku sa. Dai majaw yawng dum na ret dai ya, dai 1992 ning lapran hkan e, ta Bo Jok Khin Nyunt ngu gaw, hkrit dik ai wa re le taw. Rai timung, nyawk rawt hta re. Kalang ta. Nhtoi tai wa hkyen na wa nga jang, yaw sai. Dai re majaw, anhte dai ni mung, ya mung masha ni yawng myit mada taw nga le, hpawt ni hpawt din, ra lata poi kaba galaw sa na. Rai tim dai shanhte a upade pinsin ni gade tsun tim, 25% tsa lam shadang 25, hpyen dap de na sha alawng a dingsang gaw hpa tsun tim, hpa ahka ahkaw ahkang hte shanhte dai hte ninghkap kau sai nga jang, n mai dim ai. Dai majaw dai pyin ya rit ngu na gade tsun tim, pyin na de gaw n re hte, dai hku pyin nga. Ngu majaw gaw ya anhte gaw, ndan ne kaw nga taw nga hkra nga, ndan ne, nsin htawng kata gaw, dai hpe mung masha ni yawng ya she myit yu yaw, anhte sha n rai, ya tsun na tsun ai n rai, moi kaw na, laknak lang na, rawt malan ai ni sha n rai, tam, mungdan kata kaw rawng nga mung masha ni mung, gara mung masha mung rawt malan nga re le yu yu, hpungki ngu ai lu dan tsa mung rawt malan, aluk kama ngu ai hkauna la ni kadai ni amu galaw ni rawt malan nga le, jawng ma ngu ni mung rawt malan nga le, kadai mung ninghkap malan timung hka. Dai hku sha. Kadai mung n tsawra re lai ya, tsun ga nga jang, yawng ni lang kau su hku na, du jang, dai hku sha, byin taw nga. Ndan re mungkan gaw tsun yu gaw. Ya, anhte ya hte mung du kaba ni, anhte PIO, PIA du kaba ni, ya, Naypyidaw kaw shawng shaga ai, ngu jang Yangon kaw bai sa shaga ai, sumra mi bat mi ram, shi ram na hkra nga, anhte nawku hpung kaw mung sa ai. Du kaba Doctor Laja ni sa hkaw tsun ai, du kaba Gun Maw sa hkaw ai, Hpaji du, Sumlut Gam ni sa hkaw ai. Shanhte hku na byin nga ai mabyin masa ni hpe, mung shawa chye na na matu, azin ayang tsun dan ai, ngwi pyaw simsa na matu, simsa lam hte seng na, aten la na, hpa tsun da, myit hkum kadun mu na, anhte hpe tsun da, myit hkum kadun mu. Grai pawt mayu tim, gade pawt mayu tim, naw shara mu. Aten, ahkying aten ngu ai, naw a la ga. Ya, nanhte mung shawa ni gaw, grai pawt mayu taw nga na re, nga ni tsun, rai timung, hkum pawt mu. Simsa lam. Ya, nu wa ni, anhte kyu hpyi ra lam kaw na, simsa na matu kyu hpyi ra ai, majan n byin na matu kyu hpyi ra ai. Kadai mung gara kaw mung majan ngu byin sai hte rau gaw, anhte gaw kadai dang ai ngu n nga ai. Majan byin yu, kadai n dang, lahkawng maga machyi ai lam sha rai. Dai gaw grau sawng ai gaw, hpa mung n chye chye re, mung masha ni, num ma ni, dinghku num, kaji dwi, kawoi dwi ma ni, dumri dumra, ayai aya, nta shamat. Ya, 1990 2021 ning kaw na matsan byin wa ai. Ya, anhte hpung malang hku na tsun dan na, KBC kaw na n tau ai gaw, buga hpung 66 hten mat sai. Sama ginwang ma na daram, Manmaw ginwang, nawku hpung. Ya anhte hpyen yen sen ram hpe bau ra hku nga, anhte wa, anhte hkrai n dang bau tim masha ni kadai mung bau ra. Hpyen yen dabang ni law law, Jinghpaw mung kaw mung nga ai, Sam mung kaw mung nga ai. Dai gaw, majan kalang bai byin yang, kalang bai jat wa hpyen yen, kalang bai byin yang, nga jang gaw, ndai majan ngu ai byin shagu gade matu mung, myit pyaw na lam n nga ai. Grai yawn hpa lam grai byin. Dai majaw, mai byin ai daram majan n byin na mahka de, anhte gaw kru hpyi ra. Ngai gaw dai hku sha chye na, hpa majaw ta, byin dat sai nga kaw na gaw, tsin-yam hkrum sai hta re, maga mi ngu maga mi ngu. Siria mungdan hpe ma chye, Siria mungdan a majan byin ai. Jahpan hku tsun ai, ndai shanhte na majan laman e masha gade si mat sai lam ni, sen gade si sai nga ni, wan gade gaw, hpyen hprawng masha ni mungdan de hprawng mat wa, mungdan ting bai rai yang gaw, dap nhkun tai taw nga sai, yawng hpyen bya. Rai timung, Assad a raw bam ban let bai nga nna, dai ya, anhte gaw hpa baw tsun yu ta, nga jang, tengman lam a matu tsun ra ai, anhte a sanda ni hta rawng ai ndai, tengman lam ni tsun ra ai, democracy ngu gaw, tinang a ahkaw ahkang hpe hpyi la ai, hpyi ai ngu mung, ndai tang madun ai, mung masha ni. Lani hte lani, n ngwi sha, n ngwi sha. Rai yang e, ya ndai gaw, hpa majaw da nga jang, sumsing lamu tang e Karai Kasang myit dik na matu ya tsun ai, ga li ga law lam ni, n nga ai. Sharang ra ai, machyi hkam ra ai, ndai hpe Madu Yesu gaw, tengman lam a matu shi gaw, manang wa hpe shi gaw, n sat ai, tengman lam a matu shi mahtang buda ntsa si hkam, dai gaw Madu Yesu a tara. Dai hku na sha, htani htana ngwi pyaw simsa, mai byin ai ngu sharin ya, ya anhte Hkristan ni, Madu Yesu Hkristu a ladat hpe anhte gaw kasi yu la ra. Ngut jang, nu wa ni bai myit yu. Anhte mungdan a lam le gade ram mau hpa ta nga, pra tup laknak la nna, amyu sha ni, anhte sha n rai law, Kayin law, Ham law, Asam law, kadai mung, dai laknak la nna gasat. Dai ladat hku na mung, n awng dat. 88 ning kaw du ai shaloi yang gaw, yawng myit hkup na, ndai NLD ngu hpe me chyawm bang, tsa lam shadang hpring hkra bang, yaw, Pyithu Santa ngu ai, mungdan ting ndai ra lata, ka jang dang ra sai, dang ra sai re. Rai tim dai hku mung n dang, byin ai lam hpe tsun ai ga. Mung masha yawng chyawm me bang ai hku na mung galaw yu sai, wa dai mung n byin wa. Nga jang gaw, ya gaw wenyi lam hku na bai, makam masham lam hku bai yu yu ga, Karai Kasang, Karai Kasang nga ai, ngu ngai gaw dai hpe, Karai Kasang a ahkaw ahkang, dai Karai Kasang ahkaw ahkang rai n jaw shi law, dai gaw, ga shaka dingsa gaw Hparao a myit hpe shaja tawn da, shaja tawn da, gade ning mayam hku na shaja ya dik dik, Israela masha ni a. Rai ngai, ya hpa tsun yu ta nga jang, anhte hpung masha ni, nawku hpung ni gaw, Karai Kasang hpe teng teng kamsham ra, kaja wa kamsham ra. Masha galaw n lu ai hpe gaw, Karai Kasang galaw lu ai ngu hpe teng teng kam. Dai na anhte akyu mung hpyi rai na, ndai mungdan galai shai wa na matu, galai shai wa na matu, yawng ne, jawm kyu hpyi, Karai Kasang galaw ra. O, Roma laika 13 ma hti yu, ahkaw ahkang ni yawng gaw da, Karai Kasang kaw na sa ai da. Dai chyum mungga, Roma daw kaba 13. Dai ntsa de na re da, authority ngu ai ndai ahkaw ahkang dai gaw, Karai Kasang n jaw yang n mai lu. Dai zawn re chyum laika ni mung nga ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw e, nang madu sha, ndai lam hpe galaw lu gaw nang madu sha re. Anhte mungdan ngwi pyaw wa na matu, simsa wa na matu, Karai Kasang bau sin ya rit, makawp maga ya rit, shaman chyeju jaw ya rit, ngu akyu hpyi na. Nawku hpung mung, ndai lam a matu galoi mung anhte gaw akyu hpyi na. Sumsing lamu Karai Kasang myit dik nga ai hte maren, ga ntsa dik tup wa na matu, sumsing mungdan a kri madung ni ndai kaw hpring wa na matu, ya tsawra myit ka-up ra ai ngu tsun ai gaw, ya gaw, lani de lani n ju n dawng myit grau kaba wa hku rai nga, yawng le anhte sha, anhte langai sha tsun ai n rai law, ndai mungkan ntsa, grai n ju n dawng na, ISIS nga ni gaw, ya anhte Hkristan hpung ni hpe wan nat kapaw sat amyu myu zingri, ndai gade ram yawn hta rai ta? A shaga dai yu, Hkristan tai ai majaw du htau ai le, anhte mung kaw n byin, ni kaw masat ni byin nga ni, gade ram yawn hta. Ndai n ju n dawng ai myit ni hpring taw. Dai majaw, ya ndai nawku hpung ni mung gaw ndai lam hta e, masha ahkaw ahkang, lu la ging ai ahkaw ahkang, lu la na matu, kadai mung gade ahkaw ahkang lu la hkra, tara rap ra ai lam pru wa hkra, masha yawng kabu gara lu hkra, ngwipyaw simsa lam byin wa hkra, anhte nga ai shara gaw, anhte shakut ra ai. Ya ngai, langai hte langai hpe jaw da ai chyeju n bung ai. Langai hte langai atsam mung n bung ai. Tinang hpe jaw da ai chyeju kumhpa hpe jai lang nna, ndai ngwipyaw simsa lam shabyin ai. Dai hku galaw lu na matu gaw, tinang gaw gaja wa machyi makaw hkam ra hku rai nga ai. Shagrit shanem ra ai hte, Madu Yesu zawn, shi hpe zingri timung, wa e, ndai shanhte gaw, shanhte hpa galaw re ai hpe shanhte n chye majaw, shanhte galaw nga ai. For they know not what they do. Shanhte hpa galaw re ai hpe shanhte n chye, shanhte mara raw ya rit. Rai yang e, anhte gaw shinggyim masha re majaw, n lu hkam, n ga sharang, dai hku, dai ladat hku sa wa jang, asum jaw ai tai ai, awng dang na n re ai ngu anhte hta e ndai n seng ai myit rawng, Karai Kasang tsun ai, ngai hpe kam, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang re chye mu, Chyum laika. Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang re chye mu, shi yu nga. Shi ahkang n jaw yang, hpa mung n mai hte. Dai hpe anhte hkrak kam nga, Karai Kasang ahkang n jaw yang, hpa mung n mai hte. Ngut yang, Karai Kasang n dang di lu ai mung, hpa n nga. Nothing is impossible with God. Mahkawn pyi naw nga hkra re. Karai Kasang n di lu ai hpa n nga ai da. Dai majaw ya, ndai hpang jahtum na ndai tsun wa ai ndai, anhte ndai hka law hkum ginjaw mung chye nga, n ngwi n pyaw byin taw nga ai. Dai, yanhte ya angwi sha, angwi sha ya, angwi sha rai wa sai law, ya gaw, tsun, moi gaw, daram tsun yang, anhte gaw, rim kau sai gaw, hkau kau sai gaw, ya gaw tsun ai law, anhte gwi gwi, n jaw ai, n jaw ai tsun ai, gwi gwi, dai tsang de du wa sai hku rai nga, ya gaw, moi na zawn, kachyi mi zawn nawn ai hte rau htup rim kap ni gaw n rai sai ya gaw, ram ram gaw angwi sha sai wa. Timung anhte chye na mai langai mi nga yaw, shanhte hpa majaw manat dik dik di ta nga jang, mung shawa lata de daru magam ngu ai ahkaw ahkang ana du mat wa jang, shanhte hpe du gadoi na sa, tara jeyang kau na sa, hpung yung ting kau na sa, shanhte shut da ai grai law ai majaw, hkrit ai. Hkrit sai shaloi gaw, lapu du manat n dat hkraw sai. Hkrit ai gaw, grai hkrit. Shanhte bai jeyang hkum na hpe grai hkrit. Dai majaw, nye tsun ai, masha gaw hkrit ai myit rawng wa sai nga gaw, na gaw, jaw ai hku, n jaw ai hku, tara n tara, hpa n chye na sai. Den dik dik, yaw dik dik. Langai naw tsam ra yaw. Gwi le, nang gwi hpe jut gaw, hpyi hprawng na lam n nga hkra hkra, nang wang na, na hpyit sai kaw na gwi dai hpa galaw wa ta? Jut gaw le, jut gaw rawng mat na, shi gara hku mung n chye di sai nga jang, gwi dai shai shaloi gaw hpa galaw sa? Htim wa sai. Jawng pik de gwi. Dai mung tsam, dai mung tsam. Dai majaw, ya Siria mungdan lam tsun ai gaw dai rai nga. Dai a ya tsun nga, atu ya ngu ai ni mahtang, dabung ngu ai myit bai shang wa sai kaw na gaw, dai shaloi mung, myit ru hpa de law. Re le, mungdan dap nhkun tai mat na hku rai nga, nang mung hkum sha, ngai mung hkum sha nga na dai shan tawng le ye, zai ru akat kabai kau da na, nang mung sha n mai, ngai mung sha n mai, yawng a. Ndai ma, dai rai majaw, anhte gaw Christmas mung Yesu shangai wa jang, ngwipyaw Madu she nga ai, Prince of Peace. Mungkan ting simsa u ga, nga na, ngwipyaw Madu. Dai majaw anhte ni le, ndai ja shawng tsun yu gaw, nang hku na makau grup yin kaw nga ai ni hpe ngwipyaw shabyin na matu gaw, nambat langai, nang nan naw shawng ngwipyaw ra. Na myit nan naw shawng ngwipyaw ra. Ngai nan n ngwipyaw sai wa na gaw, ngai nta wa jang yak sai yaw, nta na ni. Langai mi na ngai htawng sa na, ngai kaja wa le. Mi wa na ngai n ngwi n pyaw byin taw nga rai majaw. Dai majaw, anhte langai hkrai a myit kraw lawang hta, ngwipyaw Madu, Madu Yesu hpe atsawm sha lu la da ai. Anhte myit masin hpe hku. Nanhte hpe ngwipyaw lam ngai jaw dai, masha jaw ai zawn n re da. Ndai Chyum laika Yawhan gaw rawng ai, ngai ngwipyaw lam la sa, nanhte hpe ap ya ai, masha jaw ai zawn n re da. Nanhte galoi myit hkum taw. Dai rai na, dai ni ngai ndai tsun shakut ai gaw, anhte hpe yu dat jang le i, masha ni anhte hpe yu. Anhte kaning re masha re ngu dawdan ya gaw, anhte n re law, manang wa she re. Ngai kaning re masha re ngu dawdan na gaw, nanhte she re. Ngai na ngai tsun na n mai, ngai grai tsawm ai, ngai grai ram ai, ngai grai byin ai. Kadai masat masa n galaw ai. Nanhte ni she, ndai wa gaw, ning re wa re, wora wa re, masat ya na gaw, nanhte she. Dai hte maren, anhte myu sha ni hpe masat masa galaw ya na gaw, anhte n re, kadai rai ta? Masha. Dai ni masha ni anhte hpe gara hku mu mada? Gara hku mu mada? Kachin ni tai lingma da be, da hkum mu na i? Kachin ni tai taw da be mu ai. Shanhte gara hku mi he, gara hku mu na, gara hku masat nga kun? Shanhte a myi jut hte, oh, Jinghpaw Wunpawng n re ai masha ni, kaga masha ni, anhte amyu hpe gara hku mu na i? Anhte hku myit hku ra. Masha ni gaw nanhte a kaja ai arawn alai ni hpe mu mada nna, sumsing mungdan kaw nga Wa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn shagrau u ga, nga Mahte laika kaw rawng ai n rai i? Mahte laika kaw yu yu, mu na ra. Anhte a arawn alai hpe yu nna she, aw, shanhte nawku ai Karai Kasang gaw ndan re nga hka, dai majaw Karai Kasang a hpung shingkang dan hkum. Yang gaw, dai ni ndai lam tsun ai gaw, ngwi pyaw ai shinggyim masha, wuhpung wuhpawng byin tai na matu, peacemaker, dai anhte, dai gaw, shang lawm na matu. Yak gaw she yak rai, anhte shinggyim masha rai nga gaw, shinggyim masha rai nga jang gaw, anhte gaw mungdan hkam ai rai, mungkan hkam ai, dai myit anhte hta rai rawng. Rai majaw, rai timung, anhte hpa baw hpe yu ra ta nga jang, anhte gaw ngwi pyaw shabyin ai ni, ngwi pyaw shabyin ai, rai ra ai. Shakut ga, n tara ai lam mu jang, dai de n tsap ga, tengman lam hpe anhte gaw tsun dan, shut nga ai ngu gaw, shut ai ngu na tsun ra. Rai timung, dai hku tsun ai majaw, anhte gaw nning pyi du wa lu, du hka, du jang mung hkam kau na. Mandela a lam man ai mi hka ja ga, shan chyang ni a nbaw a. Mandela, Nelson Mandela a lam na ga na nge. Kadun ai hku tsun ga nga jang, shi shan chyang masha ni, shan hpraw ni up ai, dai kaw na lawt na matu. Shi dai woi awn ai wa, 27 ning hkyuk de sharawng kau ai, 27 ning hkyuk rawng na, bai pru wa shaloi kalang bai woi awn na galaw. Dai ten hta, madu jan hte kasha gaw, shan hpraw ni hpe laknak hte rawt gasat malan kau na hku maw ai. Mandela na sumla i yu gam ni, Nelson Mandela ya gaw n nga masai le. Re, n yu ga i, n yu ga mahtang i, yu ga mahtang i, n yu ga i la. Shi na gaw ndai hku rai nga, madu jan gaw, masha shajang ni yawng hpe hkyin da sai, laknak hte rawt anut na. Mandela gaw tsun ai, hkum galaw u. Ndai shan hpraw ni hpe anhte ndai laknak dat hte anhte n dang lu ai. Galaw na sha re. N re hkum galaw law, galaw na. N re nang na masha ni matsan n dum ni, na maka si ma na. N dat ai. Madat jang Mandela hpa galaw na. Nang dai hku nga jang gaw, nang dai ladat sa na rai gaw, nang hte ngai madu jan madu wa kaw na hka saga nga na. Dai ni kaw na, ngai gaw, dai ladat de gaw, gara hku mung ngai myit n hkrum lawm lu ai, nye masha ni nna maka, asak sum mat na hpe ngai gara hku mung n hkraw ya lu ai. Hka ga, ngai na madu jan, na madu wa n rai sai. Dai hpe mu, hpang jahtum ai gaw Mandela a ladat hte awng dang ai lam lu la, hpang jahtum ai shi e grai shagrau ai hte, shan chyang ni hpe shalawt la ningbaw kaba langai hku na, tsawm sha ni, makoi mayak lam kaba ni kanaw. Ndai ya anhte tsun yu gaw, anhte Karai Kasang gaw anhte hpe majoi majoi dai hpe mung n kamsi shangun na rai, majoi majoi anhte hpe grai manu shadan ai. Yan mung gaw anhte hpe hpu shawng hpu ba hku yu ai rai nga, gaja wa tsun ga na ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw kahpu zawn yu ai. Kaw mung masa lam hta n re yaw, na ya tsun nga, ya makam masham lam hte mung, kaka လူမျိုးစုဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် ni yawng gaw KBC, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe she kasi hku yu, hpu shawng hpu ba, shawng de hpunau kayin ni gaw hpu shawng hpu ba re, rai timung, angwi sha, angwi sha rai na, shanhte ne yawm wa, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, woi awn ai de, nanhte hpe ngai ningmai n shatai na da, raw shatai na da, masha hpe woi awn ai hpu shawng hpu ba tai wa yu ai anhte hpe. Rai yang, anhte kaw na kaja ai kasi ningli ni madun dan na matu, ndai hpe tsun ai re. Dai majaw, ndai ya gaw ndai hku le asak hku tsun ga nga jang, masha asak hku tsun ga jang, sasana gaw 200 ningli rai mat sai majaw, anhte mahtang hte masha ni moi gaw anhte hpe sasana sa galaw na, anhte hpa n chye n chyang di gaw, anhte hpe, sasana sara ni gana na gana sa pawn ba na, ya gaw asak 200 ning, anhte mahtang hte masha ni hpe bai sasana galaw ai byin rai ra sai. Dai majaw, dai de du wa lu na matu, ndai yaw shada hku re. Dai majaw, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju gaw grai laklai ai hku rai nga. Laklai law, anhte gaw kaja wa laklai, n kam jang yu, mani ma ni sha ndai pa de yu wa ai. Mandalay gaw nga jang mung, anhte myu sha ni gaw, shi hte shi mana maka, galu kaba, Pyin U Lwin de mi sa nga nga, Taunggyi de mi sa nga nga, ya Yangon de mi sa nga nga, malala matsan jaren mung n nga re lu, hkan yu sai. Prat tup Yangon kaw shangai na Yangon zati ngu ai, dai kaw nan nga wa hpunau ni, dai ni lu ra, nga na nta langai mi n lu masha ni, mana maka, mana maka. Anhte ni gaw mani ma ni she, Yangon ga du de, kadai mung hka ya, nta ni nga, hkut dik ai nta madu ai mung, anhte hpung masha ni nga ai law. N law htum tai hkan, shap na rawng, mala na re langai mi mung n nga, mani ma ni sha yu wa tim, mau si nan re. Tem jaw mau wa nga ya, gawng ngwi gawng ngwi, ya nang kaw mung mau hpa law, gara mung ya, ya de wa mung gaw, KBC amu madu tsun ai na sai ye, mungkan mungdan shagu gaw, KBC hpung 31 rai sa ya. Nawku hpung, mungdan shagu America mung, Europe de, Australia de, nang nang ya na zawn, Thai law, Singapore law, Malaysia law, Japan law, KBC ngu ai hpung hkrai pyi gaw, 31 rai mat sai. Overseas nga anhte tsun ai, o, maigan mungdan ai. Ya, ndai WCC mung kai, ndai Chiang Mai wa, ning ngan ndai hkring maning. Ya, hkaw ni, hkaw ni, ra kaw, ra kaw mung, gade mung naw she, jat wa na n dang she. Mauhpa Karai Kasang amu galaw taw. Karai Kasang amu. Anhte hpe shaman chyeju jaw da gaw, sasana galaw na matu re. Anhte dai hpe atsawm sha myit hta hkam la ga. Shaloi shaman chyeju gaw, kaja wa hkan na, kaja wa. Ga shaka dingsa ma anhte bai yu u ga, ndai langchyi gap ai la, langchyi na mying nga gaw ta? Babila. Re ai rai i? Dai shaloi Karai Kasang hpa baw galaw ta? Shinggyim masha ni gaw lamu dep wa hpang shachyaw ai le, Karai Kasang hte shingjawng yu saga nga baw myit rawng wa shaloi Karai Kasang hpa baw galaw ta? Mi gaw ga amyu mi sha shaga ai le. Dai kaw na she, amyu myu shanut kau ya na she, shabra kau n rai, n rai ni taw? Dai gaw hpa baw hpe madun na, hpa baw hpe dun na, hpa baw sharin ya ta, mabyin dai gaw. Shinggyim masha ni, nau wa myit tsaw myit dap rai wa jang, Karai Kasang gaw, anhte dai chye ra lu. Nau wa myit tsaw myit dap wa jang, hpa baw tai wa ta? Grai myit tsaw wa jang, hpa baw tai wa ta? Hpa baw tai wa ta? Masha langai mi ladu lai hkra myit tsaw myit dap wa sai jang, hpa baw tai mat wa ta? Hpa baw ta? Nye de hka hkaw mi sha na myu na le, masha ladu lai hkra rai dum myit gawng kye tsaw dap mat sai ga jang, hpa baw myit mat ta? Hpa baw ta? Gwi gwi tsun u, gwi gwi tsun u, hpa baw myit mat ta? Satan, Satan, kadai ta, dai ya ta shawt yu Satan ngu tsun ai. Kai, yawng, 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 hpalap daw ga shi sha re. Satan ngu, gara kaw na byin wa shi lu, Esaia laika bai hti yu. Mi Satan ngu gaw, Satan n re, Karai Kasang a manang kaja, Karai Kasang a hkringmang, lamu kasa ai re. Na ga ai. Karai Kasang hpe karum madi shadaw daw nga lamu kasa wa lani mi shi myit ta, hpa baw na, Karai Kasang dung ai tingnyang ngai ma dung na, Karai Kasang zawn byin hkra ngai galaw na nga myit dai shang wa. Shang wa hte rau Karai Kasang hpa baw galaw kau ta? Dai, lamu kasa aya kaw na jahkrat kau dat. Dai katsan nga ai. Fallen angel, hkrat sum mat wa lamu kasa. Shi a mying hpa baw ta? Grai ram ai. Lucifer. Hkring Jinghpaw ni bai chye gaw, Lucifer gaw ma lu re bai nga na. Nau rai dum mat wa shaloi gaw, Karai Kasang jahkrat kaw na, dai wa gaw dai shani kaw na Karai Kasang hpe masin pawt na, Karai Kasang a bungli hpe jahten na chyu chyu galaw wa rai nga ai. Karai Kasang a masing mai kaja lam yawng jahten, jahten na matu. Dai masha langai mi, nau wa, myit tsaw myit dap wa sai nga jang, ya mi ngai hkum dan, anhte mungdan gaw dai dai rai nga, myit tsaw myit dap na, kadai hpe hpa zawn n nawn ai, dai dai rai nga, dai Satan kaba byin taw nga. Dai rai majaw, anhte na lit gaw, Karai Kasang hpe n chye mungdan le chye wa hkra galaw na anhte lit re. Dai majaw, mu ai kaw na mung, anhte nambat langai ning ga mu, anhte myu sha ni yawng Karai Kasang hpe chye hkra 3 ning 300 hkawt, sara shagu, hkaw tsun, nat jaw rai nga le, anhte maji jaw nat jaw kaw na sa wa ni, nat kau na. Ya hte mung Karai Kasang chyeju law, wora lasha kahtawng gaw le, masha ni manau nau nga ten, anhte sara nkau mi law, nta langai mi nat hta kau ya. Kaja wa ndai, hpunau, anhte hpunau, Wunpawng myu sha dai, shi gaw, bukda bungnaw, nat mung dai hku byin taw nga dai hpe, nat hkyawt, nat kau na nga na, du sa hpyi ai. Karai Kasang hpe n chye masha ni Karai Kasang hpe chye wa shani gaw, ngwi pyaw wa na re. Dai majaw sasana, sasana galaw, dai hpe tsun hkrup ga, nawku hpung gaw, kabu gara shiga, ngut jang anhte a asak hkrung lam madun dan ra. Anhte gaw nanhte hpe jam jau jaw na ni n re ngu masha ni mu wa shani gaw, anhte hpe hpa mung hkaw hkang jaw wa ai. Ndai shadang sha gaw, ngai hpe galoi mung nhtang kawa na wa n re ngu ngai kam mat jang gaw, hpa mung shi hpe ngai hkaw hkang jaw da na re. Ngai hpe masu na wa mung n re, ngai hpe sat na wa mung n re, zaw ni dim jaw da na re, hpa mung ap da kam nga gaw, rai n kam lu ai shaloi chyawm gaw, ndai wa, gindoi kun ni du gadoi na wa re nga jang gaw, n jaw. Dai tsam e du wa lu hkra, anhte gaw kadai hpe jam jau jaw na ni n re, yawng hpe karum na ni hte re, mungkan hpe shapyaw na ni hte re ngu, masha mu mada wa shaloi gaw, hpa galaw tim, hkrak hkrang wa na re, ngu dai hku kam ai law. Dai majaw, bai na langai mi yaw, Karai Kasang galaw na amu hpe, anhte shinggyim masha ni kachau na galaw mayu ai myit ndai. Dai hpe mung anhte gaw sadi ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe kam ai, Chyum laika kam ai, dai majaw, Karai Kasang, nanhte galaw ra, ngai galaw ra amu, matai dawp na amu gaw nanhte amu re ngu tsun ai i, Chyum laika? N tsun da law, n tsun da. Dai hku galaw, dai nye amu ra ngai yu nga, ngai yu nga. Anhte gaw, ndai gara kaw pyi nga nga law, anhte nga ai shara gaw le, sumsing mungdan hte bung ai namchyim namhta shapraw lu ai ni byin na matu, dai hpe yaw shada re law, yaw gaw, dai gaw tsawra myit re, tsawra. Ya, ndai Karai Kasang a tsawra myit ngu gaw da, ngai lama ma nang kaw na lu wa na, nang kaw na ngai lu lawm wa na ngu gaw myit mada na tsawra gaw n re da. Karai Kasang a tsawra myit ngu gaw, tinang tsawra ai wa a matu ngai hpa baw galaw ya lu na i? Ngai re da. Ngai tsawra ai wa dai yak ai kaw na lawt wa na matu gaw, ngai gara hku machyi hkam la na i? Lu la na baw n re da, jaw ya na baw. Dai baw tsawra myit. Tinang ra ai lu na matu ngu ai hta, manang wa a matu. Manang wa a matu tinang a asak hpe jaw kau gaw du hkra tsawra ai gaw tsawra myit gaw, Madu Yesu hta lai na, kadai gaw mung n nga ai, nga Chyum laika rawng ai n rai i? Gara laika gaw rawng ai rai? Sara mi gaw rawng ai, nang hkrai tam la re ai. Yawhan laika gaw rawng ai. Madu Yesu sha re, anhte zawn yubak lu ai ni a matu, hpung ntsa e si hkam ya. Ya, ngai jam jau hkawm sai ngu ga, ya ngai rim bang sa na. Shaloi nang hpungtau Tu Seng gaw, woi, ndai sara Ja Naw hpe hkum rim hpa majaw shi gaw ma mali lu ai, shi tsup rawng jang yawng jam jau mat na, shi malai ngai rim hkam na re ngu ga. Dai nga jang gaw, shi nye malai rim hkam na nga jang gaw, ngai gaw lang da dai kaw na lawt wa na rai nga, dai ya ting. Nye a jam jau hpe shi gun kau ya, ngai jam jau na hpe shi hkam kau ya. Nga jang dai ni mungkan e, ndai zawn jam jau hkam yu ai masha gaw, n nga wa nna she, jam jau jaw mayu ai masha hkrai hkrai law wa ai majaw, mungkan e wan hkru wa, wan hkru wa. Hpang jahtum na nhtoi mung ni wa sai ngu anhte tsun ai, kadai mung ga n kam madat na da, kanu madu jan madu wa ga law na da, kanu wa de kashu kasha ga law na da, hpa mungga jet tsun yang mung n kam madat da, o, n re ai baw sha, ndai kana mung kaya kayoi byin wa na da, mungga chyu jet ngu hpe gaw n kam madat da, o, kaga lam she, ndai ni gaw hpang jahtum nhtoi de du wa na. Dai rai majaw, ya ngai ndai hpungdim dat tsun sana ndai, ya ahtet, buga hpung ni, nawku hpung ni ya, matut na du na ten ni hta shakut ra ai lam gaw, hpung masha ni wenyi makam masham lam hta kung hpan wa hkra shakut ga, su hkrang wa hkra shakut ga, sasana galaw mayu ai myit rawt wa hkra shakut ga. Nambat lahkawng gaw, nawku hpung gaw, tinang lagaw tinang atsawm sha tsap wa, ngang ngang kang kang, tsap wa lu hkra shakut na, nambat masum gaw, makau kaw nga ai hpunau ni hte mung, chye hku hkau kanawn mazum ai ni yawng hte hpyen hpyen pa pa chye kanawn ai ni tai na matu dai ma. Nambat mali gaw, tinang a makam masham hpa baw re ngu hpe mung atsawm sha chye hkra, sung sung chye na na hku, kri rawng ai, gara hku nbung laru ni wa tim n kadawng mat ai baw makam masham, dai baw lu wa hkra, ngut jang, ya tsun ai hte maren, htinglu htinglai lam gara kaw rai tim galaw ga, tara rap ra lam paw pru wa hkra galaw ga, masha ahkaw ahkang, dai hpe mung anhte ni gaw, atsawm sha, makawp maga, ngwi pyaw simsa lam, dai maga de tsap ga, dai hku, ndai, a shi le, Myen mung hkam hpung ginjaw gaw, buga hpung ni hpe ndai hku tsun ai. Ke, mana kaw na, ya du hkra dai ram tsun sai. Ke, nanhte kaw na, ke, shaka dai gaw ngai n hkap la lu ai, dai gaw ngai n chye na, na gaw le, hpa mung ngai san ai gaw, ngai hpe hkum agam gaw. Tsun shut na htaing hta mung n galaw shangun ai. Hpa n galaw shangun ai, myit hta rawng ai san na, nang gaw chye ai ni rai nga, ya jawm htai na, manu mung mahtai, anhte. Kaji mi, nanhte kaw na, ne, hpungtang ngu bai madat a, hpungtang, na kaw na nang maraw dat ai, u, nga wora, hpungtang kashaw, u, nga ye. Feedback, ke. Ga san, hpa san, manim san mu. Ga san chye san ra. Ga san san ai wa gaw shi myit sai ga re.